Ih hnoi yie mbuo kaaix biauv mienh daaih ndau lai ndeic daaih zuangx lai. Ơi. Vì hả lai? Zoux ga'naaiv zuangx lai maah. Zoux ndeic zuangx lai maah. Aqv, meih nor ga'naaiv hlieqv ngongh yaac gorqv. Ziangh lai ziangx. Zoux duqv i taaih yietc i buo bei, zoux duqv biaa liuz. Hello. Maiv nangc ngaengc mv tov lorqc. Cuotv i jiex nor hanc hnangv. Ngongh, mv dangh ngongh zungv zoux gong yaac nyei. Cuotv duqv dien wuom aqv. Cuotv deix wuom nyei. Cuotv deix ndiev. Mv zuqc liuz aqv oc. Deix se mbuo heuc funx. Zuangx funx. Zuangx naaiv. Ga'naaiv mv buatc niaa. Zuangx daaih mv buatc. Mv buatc nyim niaa. O. Maiv naaiv zuqc gorngv mbuox nyei aqv. Cuotv diuh deix ga'naaiv baeqc wuov hnangv. Zorqv buonc nor se biorng se. Ninh guaix duqv buonc, ninh guaix duqv zuonx. Mv zuqc guaix. Dongh ninh ndetv duqv nor, duqv mbuo nyei hun mv ndongc deix naaiv nzueic cuotv. Nau ndau yangh. Yie mv zuangx aqv. Zuangx duqv lai yaac daaih a'hneiv gorqv. Mv deix se mbuo zuangx fun. Zuangx duqv yietc liuz yiem wuov ziex, yiem wuov ziex zuangx taux ndau. Zuangx duqv 100 lengh zungh bei. Ninh mbuo ih hnangv maah, porng nduov, nyiu nduov. 12345667. Hnangv wuov nor guaaih, nor nyiu gorqv oc. Zoux gau aav lamh deix hnangv wifi loh. Song wifi wuov. Haaix la'maengh hnangv gorx, hnangv gorx zoux faanv. Hnangv mangc diuv zoux faanv.